duras wagas panagbiag, akas gimong manipod 2006 abing gaita. Si Aktor tuloy ang panagkinadal ti maysa kadagiti kangurunaan na makatulong ti panagduras ti gimong nga isuit isa sayang kadagiti gimong iti kadamay kadua Domingo ti bulan, babaen itungtungan gimong. Agkay kaysa dagiti gimong nga agdaydayang ti Diyos, babaen ti rambak gimong iti kadamay kapat Domingo ti bulan. Dagiti rambak misa iti parokya ken barangay, ketadaan kadagiti pakdaan, anairan ka amang tubay ti kananakem dagiti tattao, ti panakaited ti aken, kadagiti tattao iti gimong, kadagiti rambak liturhiya, ket nang tubay kadakwad nga mangipatek ti misyon. Dagiti makalapet iti panagbiag akas gimong ti isi. Adumet dagiti nagbalin alapet ti panakipatungpal ti misyon ti gimong akas kumar dagiti saan nga umiso a kapanunutan dagiti tattao nga saan narumbeng nga makibiyang ti simbahan kadagiti social issues ang mga pektar ti biag ti kadwa na pamilya. Panagululimek panagamak dagiti tattao mangtugnar ti kinakillo. Panagtukya da rumpas ti panagagundaway dagitoy ket sumagmamadulaeng kadagiti lapet ti biag gimong. Ti panagdadawat kadagiti pilit ti naturay ket panakikanunong babaen iti panagpustay ti kuweteng ket makalaped met iti biag misyon ti gimong. Dagiti daduma ket masaknaran da kadagiti pagdar ket umsyenda ti pagtaktakteranda ti misyon. Dagiti kaarit ti misyon ti panagbiag akas gimong. Dagiti kaarit ti misyon ti agdama ket isu ti panagtultuloy a panagtutungtong kadagiti pamilya ken purok gimong tapno nagtultuloy ti panakatubay ti pananakem. Isardeg itagbustay ti huweteng tapno maggupet ti panakipanunong ti bilag kinaturay. Agtutunos dagiti gimong ti panakapaadda dagiti kagurunaan na kasapulan ti panagbiag ket liklikan ti agdadawat ken nagpanuray ti bilag kinaturay. Agkay kaysa dagiti gimong ti panagtultuloy ti panakipaset ti tungtungan pakasek na lumili nga iso ti kangurunaan na mangiturong kadagiti opisyales gobyerno ti ilis para iti nanitek ken napudno panagserbi. Agbalin dagiti gimong a managamiris ken maagdaanda iti napasnek at tarigagay nga mangiwanuan. Iti panakipatungpal dagiti proyekto maadaan ti tipker ti pakinakem nga mangtugnar kadagiti nakilo nga ramid ket itultuloy ti rumkwas iti panakagundawan. Dagiti kasapulan iti panakaitultuloy ti misyon anay lasod kadagiti gimong. Tapno may tultuloy ti panggep amang gunod ti pagarian ti Dios babaen kadagiti aktibidades ti misyon. Kasapulan ti panagallukoy ket adupay alangin agasawa nga mangiwanuan kadagiti imong. Kasapulan met amayalawat ti misyon kadagiti kapamilya tapno akloninda dagiti responsibilidad ken gatad ti misyon. Ngem numan pay nainget ken napasnek dagiti agdama amay gangganwat iti misyon kasapulan ti maysa anatened misyon na pastor nga mangitultuloy ti panakilungalong ti makawayawaya a misyon ken panakasignay dagiti gimong. Kasapulan ti pastor anatibker iti pagtakdakteran ti misyon saan rumukma iti bileg kinaturay amang gondaway. Adi apo Arsobispo ti surat manipod ti parokya ti San Nicolas ti Tolentino ti Sinay. Tagat ti surat may tagapod ti parokya ti Kabungaw. Parokya ni San